แมนเชสเตอร์นั้นเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกในฐานะเมืองแห่งสโมสรฟุตบอลอันยิ่งใหญ่และโด่งดังหรือล่าสุดก็จากกรณีเหตุระเบิดที่ผ่านมาที่แมนเชสเตอร์อารีนาแห่งนี้แต่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะว่าแมนเชสเตอร์นั้นมีแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าสนใจและเป็นต้นแบบที่ดีให้หลายเมืองในโลกได้เรียนรู้นั่นก็คือการเป็นเมืองแห่งความสร้างสรรค์หรือ Creative City นั่นเองค่ะสิ่งที่ตอกย้ำความเป็นเมืองสร้างสรรค์ของแมนเชสเตอร์ได้ดีที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือผลสำรวจดัชนีความสร้างสรรค์ของ The Boho Britain Creativity Index เมื่อปี 2003 ที่จัดอันดับให้แมนเชสเตอร์เป็นเมืองหลวงแห่งการสร้างสรรค์แห่งสหราชอาณาจักรแมนเชสเตอร์เป็นเมืองที่ใหญ่อันดับ 2 รองจากกรุงลอนดอนในอดีตเมืองนี้มีชื่อเสียงในเรื่องการผลิตสิ่งทอและเป็นเมืองที่เต็มด้วยโรงงานอุตสาหกรรมแมนเชสเตอร์ได้รับการยอมรับว่าเป็นเมืองที่เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติอุตสาหกรรมของโลกซึ่งนั่นไม่ใช่จุดเริ่มต้นเพียงเรื่องเดียวแต่เป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายๆเรื่องที่แสดงถึงความเป็นเมืองแห่งความคิดสร้างสรรค์และเป็นต้นกำเนิดของนวัตกรรมมากมายให้กับโลกใบนี้และนี่คือหลายเรื่องที่เราไม่เคยรู้เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ความคิดสร้างสรรค์ที่ก่อให้เกิดนวัตกรรมเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความขยันขันแข็งไม่หยุดคิดค้นเพื่อพัฒนาบ้านเมืองและอดทนเหมือนพึ่งงานที่เป็นสัญลักษณ์ของชาวเมืองแมนเชสเตอร์มาจนถึงปัจจุบันและสิ่งเหล่านี้เองที่มีส่วนช่วยให้ชาวแมนเชสเตอร์รับมือกับเหตุก่อการร้ายครั้งสำคัญไม่ว่าจะเป็นเหตุระเบิดจากกลุ่ม IRA ในปี 1992 ปี 1996 หรือครั้งล่าสุดในปี 2017 ที่ผ่านมาที่แมนเชสเตอร์อารีนาจนแมนเชสเตอร์ได้ชื่อว่าเป็น Resilient City หรือเมืองแห่งความทรหดอดทนและฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว What makes Manchester a creative city? I think there's two things. Firstly, historically, it was the second centre for journalism and broadcasting outside of London. So the television companies, all of the major newspapers had offices here. And so when the internet started to really happen, a lot of people with backgrounds in journalism and broadcasting were involved in online production. The arts has always been really big here, and so probably if you look at things like theatre, most people around the world know the music scene here. It was by far from the mid-70s to the mid-90s probably the dominant music scene in the world in terms of its impact. And so that naturally attracts a lot of creative people. So some creative people are made in Manchester, and then some other people talk about Manchester made me. They came to Manchester as a student or to work, and they liked it, they liked that creative atmosphere, so they stayed, and then they contribute to it being a creative city. So it's a mixture of those two things, I think. Manchester is, it's a great place for innovation. So all the way through its history, Manchester has been innovated. So some would even say that the Industrial Revolution started in Manchester because the mills were first built up here, or certainly northwest England. And you know, the first real working computer was built here, Alan Turing was here, and it's a tradition that's continued, not just the technical history of WordPress, but the creative history of WordPress with our local musicians, local organisations, film organisations, some major newspapers were based here. And it almost just seems to be in the atmosphere that there's lots of creative people here, there's lots of innovation going on, and wherever you turn in Manchester, there's something interesting and exciting happening. And yeah, just being around Manchester is inspiring, absolutely. Since Manchester has faced several major incidents throughout the history, how can this city turn the wounds into wisdom, and how do arts and creativity play the important role? Yeah.
Again, I think it's a number of different things. I think creative people, of whom we have quite a lot, can think differently about solutions. So they think there's not just one solution, there's many solutions to solving a problem. I also think there's a very creative attitude in people. After the recent terrorist attack, when people gathered in the square, and you can see this on the internet very easily, the most powerful thing was a poem produced by a local poet called Tony Walsh, called This Is the Place. It's a very moving poem, but it's gone on to be a global phenomenon as a poem, talking about why Manchester is a creative place. But then secondly, after the end of the vigil to remember the victims, people started just chanting like a football crowd, "We are Manchester, we are Manchester." So I think there is that very positive attitude that people have about the place. And that means when, like many cities around the world, you face something terrible, it brings people together to think creatively about different solutions. First of all, after the shock, people came together to help. So on the night it happened, the taxi drivers stopped charging people. And they said, "Where do you want to go? We take you for free." So there's that. People came in to donate blood. People came in on the internet. The digital aspect was people offered people places to stay for nothing. "Oh, I live in the centre, please come and stay with me. We'll look after you overnight." So that was an amazing response. Secondly, there was a slogan that everyone liked called "Love Conquers Hate." Wow. So if something happens that is based on hate, so a terrorist who hates life does something, you don't have more hate, you know, against anything to do with that. You say no, because if you carry on having hate, then the terrorists win. So love conquers hate was a very strong message. And the other thing that was great is all the faiths came together. So people of all the different religions, plus people of no religion, came together and worked together. And I think that's fantastic to see that in a city. ปัจจุบันแมนเชสเตอร์กลายเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลกและได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจมากเป็นอันดับที่ 3 ของสหราชอาณาจักรเป็นตัวอย่างให้โลกได้เรียนรู้ถึงความเป็นเมืองแห่งการสร้างสรรค์ที่ต้องมีความทรหดอดทนเป็นพื้นฐานที่สำคัญเพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่อาจสร้างได้ในวันเดียวจิตวิญญาณของความเป็นพึ่งงานไม่เคยจางหายไปจากพวกเขาไม่ว่าจะในอดีตปัจจุบันหรือในอนาคตพวกเขาเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่และไม่เคยหวั่นไหวต่อการถูกทำลายไม่ว่าจะเกิดขึ้นกี่ครั้งก็ตาม But we keep fighting back with greater Manchester spirit, northern grit, northern wit and greater Manchester lyrics in these hard times again.